Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 22 tarík, 5 mac, 2025. Bicíbbaror hóboror máze onorá beggúnore istekbal gorá zar. Iyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Terrorism bagi AA r elan, Mondu cóorot boinna ókkol zetará asé, ítara 1 lakottú yá 2 lak endilla thes hísafe thiañre dibar, zodi ke tará di no fare de óile duanoré bondó gorí rakibo. Buzidong cóorot máze terrorism bagi AA ye Rohingyar fara ókkolot máze 200-or uore Mog ókkolore aníyore golai diye. Terrorism bagi AA ye duniyar muúntun Rohingyare cánti der buli hoiyóre lebel diyóre Arkan state or bútore asé de Rohingya ókkolore junta military sorkare goijjé de systematic genocide dul goríyore beca beci zulum ottacár goríyore aiyé. Bangladecor sorkaror elan, terrorism bagi AA loiyóre miliyóre Arkan state or máze insaniyotor modot foóñsaibar aicó furafuri razi no buli hoiyóre. Hóboror kúlasa. Terrorism bagi AA ye Mondu cóorot máze olfo goríyore asé de Rohingya ókkol ede bútore kessú duan goré de ítarare, duinna ókkol zetará asé ítarare terrorism bagi AA r torfóttun elan goríyore hoiyé de, e Mondu cóorot máze zetará Musolman duinna ókkol asé ítarar torfóttun 1 lak yá 2 lak thes hísafe héndilla terrorism bagi AA re diya foribó, zodi ke e thiañ ín di no fare de óile tuáñrar duan bondó gorí raká foribó buli hoiyóre héndilla dómki ókkol diyóre aiyé. Héndilla thiañ ín tulíbolla terrorism bagi AA r torfóttun Rohingya torfóttun kessú manúic ókkol ó dóriyoré diyé de buli hoiyóre héndilla ar kessú terrorism bagi AA r zimmadar ókkol ó di diyé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Héndilla terrorism bagi AA ye e Arkan state ot asé de kessú Rohingya ókkol zetarattú niki ehón solte filde hána fina háite beca beci duk tokolif, ítarar torfóttun thes buli hoiyóre etún etún thiañ gurari lodde óile hás goríyore Rohingya ókkolor torfóttun héndilla muúntun Rohingya ókkol Arkan state ot tákite beca beci duk tokolif óibo buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Terrorism bagi AA ye Buzidong cóorot Rohingyar fara ólot máze, Rohingyar fara ól kessút máze ehón kessú Rohingya ókkol asé de ítarare ítarar farattún nelai diyóre Mog ókkolore oinno oinno elakattún aníyore Buzidong cóorot e terrorism bagi AA ye háli goijjé de fara ínot máze Mog ókkolore aníyore golai diyóre zar. Héndilla Rohingya ókkol zetará accíl fara ínot máze e ítarare farattún nelai diyóre be ítara fara ínot diyar age no táke fán goríyore héndilla e fara ínot máze ítarar honó gór bari zaga zobin kessú nái fán goríyore terrorism bagi AA ye e Rohingya ókkolore dómki hómki ókkol diyóre farattún nelai félaiyóre Mog ókkolore héndilla gór bari ókkol zaga zobin ókkol borat goríyore diyóre zadde buli hoiyóre Rohingya ezzonottún hoiyóre aiccé. Héndilla terrorism bagi AA ye Arkan state ot máze Rohingyar fara ókkolot máze Mog ókkolore héndilla diyóre héndilla 500-or uore Rohingyar fara ókkolor nam nicán foijjonto ni junta military sorkar loiyóre miliyóre buzái félaiye buli hoiyóre Rohingya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla goto hoek macor bútore terrorism bagi AA ye 30-or uore Rohingyar fara ókkolore name nicán uddúni no táke fán héndilla farar nam uddúni Mogor nam bodoli diyóre Mog ókkolore golai diye buli hoiyóre hoiyóre aiccé. terrorist Mog bagi AA ye duniyar muúntu e terrorist Mog bagi AA ye kobza goijjé dé town ókkol and state ot zenin asé, inot mazé gura gura oinno oinno koum ókkol asé dé, ítara loi só héndilla kessú Musolman Rohingya ókkol asé dé, ítararé cánti der buli hoiyóre terrorist Mog bagi AA r hóbor hoóde midiyar channel ókkole fottí din lekáleki goríyore aileyó hákiki ehón Arkan state or bútore guragara oinno koum ókkol zetará asé ítararé héndilla hás goríyore Rohingya ókkol zetará asé ítararé yó becá beci zulum ottasar goríyore aiyédde asé. Héndilla hás goríyore Cótto Mrauk Miyambiya e town inot mazé asé dé Musolman Rohingya zetará asé ítararé Rohingya buli hoiyóre no dakileyó ítararé terrorist Mog bagi AA ye héndilla dórmoiye ham, héndilla terrorist Mog bagi AA r administrative or hamot mazé goli faribó buli hoiyóre hoileyó aij foijjonto ni e terrorist Mog bagi AA r administration construction zibá asé ibát mazé honó Musolman Rohingyar torfottún ekzon duni manúic góille dé ar golaiyé dé nái. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA r torfottún e Rohingya ókkoloré tarár farattún nelai diyóre héndilla Mog ókkoloré aní der, héndilla lora sora gorí no faribólla restriction mare, héndilla Rohingya ókkolor kétola goré dé zaga ókkoloré hári hári loiyóre Mog ókkoloré di dé, héndilla gereftar gorér honó hosúri sára, héndilla genocide or uore crime ókkol terrorist Mog bagi AA ye Arkan state ot tará kobza goijjé dé town inot mazé goríyore aiyér buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Bangladecór sorkaroré United Nation, UN or Antonio Guterres or torfottún e Arkan state ot mazé duk fadde behusúri fablik ókkoloré modot goríyore zaibolla, insaniyotor modot goríyore zai fare dé héndilla torika ókkol, héndilla hás goríyore Bangladecór e saide tún Arkanor éçe zaiyóre modot gorí fare dé bordaroré kúli dibolla aros goijjé dé yíanot mazé sorkaror oror levelor zetará asé ítara yíanor uore becá beci báfa sinta gorát asé. Héndilla hás goríyore aij foijjonto ni terrorist Mog bagi AA loiyóre héndilla Bangladecór sorkar loiyóre honó razi robbor no óiyo Arkan state ot mazé insaniyotor modot foóñsaibolla buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyore Bangladecór sorkaror torfottún hoiyé dé, añára zodi ki terrorist Mog bagi AA loiyóre razi robbor óidde óile fotome terrorist Mog bagi AA re añárattún kessú dabi tábo buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndilla Rohingyare repatriation gorá, tarár furafuri hók loiyóre héndilla Arkan state ot mazé cántir torfe ana, héndilla ar ehón terrorist Mog bagi hoódde íba Arkan state ot mazé sorkar no. Héndilla sorkar no óide uggúa hátiyar dóijje dé uggúa guruf loiyóre keéngoríyore ekkán dec razi óit fare buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.